Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA masat 9 dap ba, masat 6 dap dung ginra, Gwi Hka Maw mayan kaw December hkum 3 ya shana de, hkying 2 manit 10 aten daram hta, Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA hte, Myen hpyen gumshan dap tam ma 3-3 kata na hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Gwi Hka Maw kaw shara wa jahkrat nga ai Myen hpyen gumshan dap n-gun latsa grup yin re ai hpung ni kawn KIA hpyen hpung ni nga ai shara de shamu shamawt hkawm wa ai kaw, KIA hpyen hpung ni hte ang katut gasat poi byin ai re nga nna, shawng lam lit nga ai salang langai kaw na chye lu ai. Ndai Myen hpyen gumshan dap ni gaw, lawu ga de na hpyen mawdaw ni hte gwi lung du hkra lung wa nna, lagaw lam hku matut manoi, bai shamu shamawt hkawm lung wa ai hta, Gwi Hka kaw wa hkring nga ai hpung ni re hpe mung matut chye lu ai. Lai wa sai laman, Myen hpyen gumshan dap ni, Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA masat 9 dap ba ginra kata, hpyen n-gun jat ai lam, hpyen shamu shamawt ai lam ni galaw ai majaw, KIA hpyen hpung ni hte gasat poi byin ai lam ni mung nga lai wa sai re.